está muy lejos de aquí. Despierta, que ya es muy tarde. Abre los ojos, abuela, que estará llorando el niño y queremos ir a verlo. ¿Por qué estáis todos tan contentos? ¿Y por qué suenan las campanas? ¿Y qué es ese resplandor que veo más allá de las montañas? Allí está Jesús, abuela, y ese resplandor que ves es una estrella que brilla en el portal de Belén. ¿Y qué te parece, abuela, si le llevamos al niño unos rollitos de mazapán y una cestilla con higos? Una cestilla con higos, pero si el niño aún no come. Creo que será mucho mejor que le llevéis biberones. Nosotros le llevaremos. Nosotros le llevaremos chicles y chocolatinas. Seguro que a Jesús sí le gustan los golosinas.